3 points. May cut yung ano nila, yung video nila. Uy, may stroke. Balik na naman. Boss B, May stroke. nag-reach. Napupuno na. Oh. Ako jumble? Ikaw na. Kapot ako. Okay ako. 2 minutes. Baba natin jumble yung mga. 2 minutes. Kayo. Sino ba Jomar? Ay. Lamang. Nice pass. Knockdown. All lang, pre. Same ball. Pero mo muna naman. Narinig yun, gagi. Pakita ko sino ka. Pakita ko sino ka. Kilala ka na. Kilala ko na. Wala, same ball. Dali mag-dribble na ito. Iwan lahat ah. Asel. Nice pass. Sablay ko yun. Baba! Ole! Walang kala. Tulong. Bato! Ay! Pare! Uy, sakto. Kahit ako, ipasa ko yun eh. Apat. Pinalo agad sila.